Imali umbuzo oqhamuka kuye uMlangeni lapha ngoba cishe ni affiliation naye. Bekungakafanele sibulalane. Ngeke ubulale umuntu umbulalele i-cooking oil. Leli phephandzaba leli liqambe emanga lamaningi laze lawakhipha nje emhlabeni. Sinemukele emhlelweni lapho sithi khona People and Places. Njengoba sishito nebenkosi lento nasimemetela ukuthi lamhla sinabo labadzala bekunene lapha ngakutepolitiki. Lamhla sinaye lapha babe Mphandlana Shongwe. Phinde sibe naye nebenkosi lenhle umfundisi Sihle wakaDlamini. Emagama ke nebenkosi lenhle kakhulu ababe Mphandlana Shongwe ngaphambi besibuke khona la uvumile ukuthi ngingambita nga comrade victim, ngambita ngantentewane, washo futhi ukuthi ngingambita noma abe ngiliphi ligama. Kanjalo nebenkosi lenhle naye umfundisi uvumile nebenkosi lenhle singambita ngaye umfundisi. Bekunene ke ndakhumbula ukuthi emavikini lehluka lendlulile ungenile lapha umfundisi Sihle eluhlelweni. Wakhanya ukuthi mhlambe comrade Mphandlana abengekho yena kutoti khulumela. Wase uyangishayela ke uyakhala ukuthi uMlangeni ungase ukhulume kwaba khona lapha kukhanya khona ukuthi akeva kahle hle uyafisa nokuthi amphendule. Sengiso ke lesithuba bangwane ukuthi amphendule yena lapha umfundisi Sihle. Kokuqala nje ngiyacela ukuthi mhlambe ubavusele lapha babeshongwe emakhaya. Siyabavusela ababukeli emakhaya, siyakuvusela nawe Ndulini. Sibonga kakhulu, sibonga kakhulu babeshongwe. Mfundisi ngiyacela nawe ubavusele emakhaya. Ngiyamcompromise ke comrade kodwa nje ke cha siyavusela ababukeli emakhaya nonke la khona khona. It's such a joy to be here and really and also to be a comrade victim. I'm quite happy to have him here today. Siyabonga kakhulu, sibonga kakhulu. Babeshongwe kube khona mhlambe kungaphatheki kahle endzabeni betikhulunywa nguye uMlangeni kwakhanya sinawe mhlambe kukhona bofuna ukuhlabeta. Mhlambe ngicela ukunika leli thuba leli lokuthi kube lithuba lakho lokuthi uchaze ukuthi yini ongayivanga kahle mhlambe phinde ubeke naloko lofuna ukubeka esiveni. Kule indzaba kule politiki yasezulwini ukuthi sibonakala njalo sikhuluma liqiniso, sibonakala njalo lulimi lwethu lungasemaqinisweni. Lona ngumlayeto lomkhulu lona lesawuniketwa kulo mhlaba lona. Ngithi ke Nkosi, ngiyacabanga ukuthi lesitakukhuluma la sitawutama kusondzela eqinisweni. Basazi kakhulu bekunene kunetindzatshana nje letimbadlonyana le ngingathanda ukuthi esiveni ngitengcise. Letinye letakhulunywa nguye uMlangeni la anginosithola isikhathi sekuthi khuluma kodwa nje-ke ngakhona kwenza kito leto tindzaba leto. Indzaba lengona le ngingathi ifike ngiphatha kabi kakhulu indzaba lengingacabanga ukuthi sifanele ithini kukhuluma ngayo kodwa ke ngoba seyentekile and it's in the public domain sesiyokhuluma ngayo leyo ndzaba leyo. Indzaba yekufa kwaComrade Thulani lena indzaba lena lekhulumisa umhlaba wonke kakhulu lo and iyatama ukuvela lapha etinkulumeni takhe uMlangeni lapha. Ngithi nje Nkosi simaswati sikhulisiwe sonke safundiswa ngetindzaba tekufa empeleni ngokuthi kufa singadlala ngetinto letiningi but kufa kuyinto lesingeke sidlale ngayo. Kungakho kunamhlanje solo sishaqekile ukuthi ngaJuly 21 bekungafa abantu abaningi kangaka kubinze nje kubebete lokwentiwako. Kodwa-ke siyabona tinkulumo tiyachamuka lapha nalapha ukuthi siyadududana kuloko kushona lokho. NjengamaSwati nami ngalithatha leli thuba nyalo nje lokuthi bobonke labashonelwa tihlobo la, hhayi ngoJuly 21 kuphela, bonke abashonelwe ihlobo kusuka ngoJuly size sifike sikhona khona nyalo, size sifike lapho kuthiwa khona awukho umsindo wetibhamu. Ngoba awuyemi lo msindo wetibhamu tiqhuma okungalanga la sihlala khona. Lo msindo lo ubamcoka ukuthi sikhone kwenta umlando wawo ukuthi usuka kuphi lo msindo lo wetibhamu. Ngokuthi indzaba yekushona kwaComrade Thulani yasishaqisa umtimba wonke. Angeke ngiyeke ukuthi inkosi beyikhulume yathini ngalelo langa lelo. Angifuni kungena kakhulu kuleyo nkulumo leyo ngoba ngikhule mina kuthiwa kuliqala ukuthi kusongela ngashiwo umuntu ukuthi uhambe ngashona, ngoba nangendlela ngashona lelo langa lelo kwakusolwa abantu, kwakubuya kuwe futhi. Nasibukela indzaba yekushona kwaComrade Thulani, sisasinemibuto eminingi ngoba ngikhule mina kuthiwa kuliqala ukuthi kusongela umuntu, akushiwo umuntu ukuthi uhambe ngashona, ngoba nangendlela ngashona lelo langa lelo kwakusolwa abantu, kwakubuya kuwe futhi. Nasibukela indzaba yekushona kwaComrade Thulani, sisasinemibuto eminingi nasekuyedwa uyaye ukhone lokusondzela kule timpendulo kwekuthi Thulani bekangeke abulawe bangani bakhe, Thulani bekangeke abulawe iPUDEMO, Thulani bekangeke abulawe noba ngangumuphi emaphathini. Munye umuntu losala angumsolwa kule ndzaba, munye umuntu losala elekece lebe angakwenda konke lokhu, kulona lelekadze alwa naThulani, kulona lelekadze aphikisana naThulani. Siyazi ukuthi Thulani bekaphikisana nabani, siyazi ukuthi titsa taThulani bekubobani, kodwa-ke malangeni Maswati lamahle sekwentekile konke lokhu. Kumele ukuthi sibantu sikhone ukuthi silithole likhambi laletinto lesetentekile. Sekulekile konke lokhu, singemaswati kutawumcoka ukuthi kume yonke lento lena leyentekako. And kutawuma kanjani-ke? Kutawuma ngokuthi bafundisi abafana nawe Nkosi bakhone kusukuma bamele liciniso. Liciniso ngiliphi la? Liciniso ngaleli lithi size vele sibulalana kwenjenjani. Ngami ngiyacabanga wonke umuntu umbuto laba utibuta wona ukuthi kuleli leli saba kangaka sibanga ini, sibanga kuphatha, sibanga emaphathi, sibanga yini lesiyibangako kuleli velelo? Lesikubangako kuleli veleli sibanga imali. Yabantu imali lesiyibangako, imali yebantu, imali yesive. Kwenzekeni ngale mali? Le mali le yalesive idliwa lidlanzana, idliwa ngumndeni munye. Naku lesikubangako kuleli veleli. Okusho-ke konke ukuthi sibanga emaphathi, sibanga lokwalokwa, sibanga lokwalokwa, kodwa iqiniso leligcwele lithi kuleli veleli thina sibanga imali ledliwa ngabasembusweni, ledliwa ngabasemagunyeni. Sibona ngani lokho ukuthi sibanga imali? Sibona ngokuthi lokho le mali kumele ikwende aweliwa nguphi okumele ngabe le mali iyakwenda. Kumnyalo sanjelwe tindlu, sanjelwe ngumgwaqo, lapho le mali ngabe ifanele iqhamuka khona. Kumnyalo sinabantwana labahleli esikoleni abakayi entuleni. Uvile ukuthi lapha kumathapha bekwentiwa isurvey, kodwa bantwana abahleli ngaphandle esikoleni, lapho le mali lengabe isitha khona. Kumnyalo site imithi etibhedlela, site kubonakala lapho lokuthi kukhona into leshodako, ngoba sinayo le mali ngoba siyakhona kuthenga imithi esibhedlela, ngoba siyakhona ukubhadalela abantwana esikolweni. Nayo inkinga lekuleli velele, siphuma kanjani kule nkinga le? Kule nkinga lena kumele siphume ngokuthi labo bakumele baphathe uhulumende kube labo labafanele. Kungani sithi kufanele kube labo labafanele? Kube ukuthi sikuleli le nkinga lesikiyo thina asikasamakha uhulumende lophilako. Thina indlela. Kuhambisana kahle khona, kabi khona. Lohulumende lesinaye thina cannot deliver. Kubangwa yini lokuthi angadeliver lohulumende? Kubangwa ukuthi nguhulumende lesimakha nge-individual merit. Kute into leyi-individual merit, ngoba lo muntu lona nakafika ephalamende atimelele yena, sebabonke lama-59 individual merits, akakhoni ukusithatha asimikise phambili. Sibufakazi sonke sihleli la. Emabhili lo sikhuluma la, sive ngenkosi kwekuthi atawuphelela. Kunebantu abasebenza ephalamende. Individual merit lokunalambanje lo utawuguqulwa ephalamende, asekulungele ukuthi baphila kanjani emakhaya. Nasisuka nawe, yini into lekumele siyenze? Into thina lekumele siyenze ukuthi ake sesifuna asetawuthini thina nawe sakuba sisaphila kanjani nawo umcoka. Utabamcoka ukuthi sesifuna nento yokuqala, even before sihlale phasi sikhulumisane ukuthi ubani ubani mangaki uthi killing Dlamini, which is very, very, very painful and pathetic. Bekangasho ukuthi wakaDlamini ubulele wakaDlamini per se. Ebese usho bese ukuthi liSwati likhuluma isiSwati, libulala elinye liSwati likhuluma isiSwati. Senze eSwatini sikhuluma Ngama lapha usivumele lapha kuthina siqala sikhuluma 10 minutes, umuntu 10 minutes manje ke nkosami nabo babeshongo, so uphelele lo 10 minutes wakhe asemoyeni. Ngenhlanhla leyo ngiyabonga babeshongo lokuthi ubonile nanawe lokuthi isevele sekuhambeke kakhudlwana. Sibonga kakhulu nokuthi sowukhulumile babeshongo dlamne kunene, so uthi ithinsile umlangeni noma babeshongo etindzaba letinyenti kakhulu. Angathi noma ungamphendula yini Nkosi, nawe ngikunika nalo 10 minutes. Ungipha 10 minutes ukuphendula, nginganobeka takami le mhlawumbe angamele atiphendule wakhe, mhlawumbe utanginiketa ukuthi ngibeke namtakami. Ngiyabonga comrade le leluyitekako. Ucala comrade uteka indzaba lebuhlungu yekushona kwa comrade Thulani. Mane ke comrade uyabala, eliminate ukuthi abengeke abulawe ngubani, abengeke abulawe ngubani, nebudemo bengeke izibulale. Ufika ke kuze kuthi comrade siyamati le mhlawumbe bekalwa naye comrade Thulani, but nje lokungijabulisa kakhulu mina enkulumeni ya comrade victim ukuthi uthi comrade uyayi-embrace the silencing of the guns, which is a statement le is coming from the throne. Lo sibuya ephalamende ngokuthi tibhamu asesithule eveni. But nje I would like to go into that issue yokuthi athi siyabati ukuthi ngibani bekalisa Thulani ku-memorial service lebi sesikhwahlande emvuleni. Babe Maseko wakhuluma lapho, washo ukuthi abengafuni ukuya memorial ngoba le memorial kunetitha yakhe le bedemenyanya comrade Thulani. Waphindze kuloyo mkhathi loyo make Maseko herself wabayala ema-comrade ukuthi akayekele lo moya wokungevani, akayekele lo moya wokuthi bangaboni ngaliso linye. Kukhuluma the number one person of pain. You understand? Ukhuluma ngokuthi ukhona laba le mhlawumbe ebalapha kuphinde kwako kwaphuma ephepheni ukuthi kuke kwaba ne-allegations of ema-death threats akhe Baba Maseko le singawati kubuya kubani, and no one is pursuing that issue ukuthi phela asekuvakale ukuthi mbambambamba le issue lebekayiteka mhlawumbe wamake Maseko isukela kuphi uyunene. So I just want to put that on the table because, I mean, I still know ukuthi there are factions also within Pudemo that did not like Thulani. Ma-factions lebekangafuni ukuthi Thulane ufavorisha ukuthi akube nguMandla president. He was on that faction le khangasela or that mind le khangasela ukuthi kufuna Amandla Hlatshwayo, and siyamati ke thina umuntu obemeta kubulala lo bekasolo amemetela kubulala even le kuthiwa bekakule lenye faction yena angekho Thulane nge-faction yakhe. You understand? So to me, really, knowing and also singaswati sikhuluma iqiniso ntulini silati. Iqiniso, I think it is important ukuthi sikwati lokho, and kuteka-ke indzaba yenye lethi on the speech kukhona lo azi ukuthi wa-insinuate ukuthi ulibambe lingashoni. Iyatwiswa lenkulumo Mvuleni. I think wayidala lapha kude lapho ivela ukuthi ulibambe lingashoni, kodwa inkulumo Mvuleni ikhuluma kunati titiphula tikhuni letigabantu ukuthi konke malanga aphelele ubaba abantu lutho leligange ukuthi atentakale nabatawuhlela nalelo dame lolo, which Maseko Dlamini was not a part of that. He is the most person in these formations who was always advocating for peaceful engagement. So ngicela ukuchachisa lokho. Uvela-ke indzaba, comrade, la uthi sikuleli vela lababa imali Mvuleni, uthi baba imali, le mali idliwa umndeni munye. It's not true. Mvuleni. Ngoba kufanele comrade nakakhulumako asubstantiate njengoba ete nje lapha aku-raise issues ngabe uyasho lesihlanu Mvuleni, kungabe kune-budget speech lokusikhuluma. Ku-budget speech kuyathula onke amaphakelo ahlobene kanjani, ayakhuluma amaphakelo aya esigodlweni. Ngiyabona ukuthi ubhekisa ukuthi mhlawumbe kusenkosini la ikhona le mali, lo mndeni lathi munye, ngiyabona kukhomba lokho. But to educate the masses Mvuleni, nokuthi kubudget kuba khona lama-allocations labekiwe aphinde aye ephalamende, aqolwe aze afike lapho kufanele khona. Mvuleni, ngithi-ke kuloko Mvuleni, ngicela ukubeka loko to him nokuthi it is not true if angayisho in percentage form ukuthi how many percent of the budget that goes towards the economy. And also the nice thing is mhlaba wonke, akusho ukuthi kangani nakwamanye amazwe kune-budget ye-president, kune-budget leya kulehhovisi leli la-president. Ngiyamangala mina kokuthi nasikhuluma ngekubulala nangetibhamu sisuka kunaba labafe ngala. Sibinzelani ngebantu labafe July 21, mfundisi wami? Asisho labo bantu labo batibulala yini? Labo bantu labo batibulala kwente njani labo bantu labo? Iphi le individual merit phela lesikhuluma ngayo? Ngoba labo bantu labo kuqatshangwa bamikisa ema-petitions labo bakhetha ama-MPs abo khona. Iphi le lasithi tinkundla atidelive? Sikhuluma ngaloko ukuthi iphalamende kwayona ayimakhi uhulumende, kube iyamakha uhulumende ngakude bantu ejele. Thina lawe sibofakazi kokuthi labantu abasejele abawephulile within the constitution. Anyway, ukhuluma wena indzaba ye development. Go to Kigali. Kigali is as young as 94 after the genocide. Rwanda is the most cleanest town in Africa, for your own information, Sis. I thought you traveled, and it's so beautiful, like your hotel here. That is Kigali. Ngeke utshele mina ngema-highways that are going to nowhere. The highway that goes to Skupe yendala. Kusile nje. Leyo highway leyo ifake emalini. Instead of ema-highways lalanza imali lengabe ayifake la. You cannot tell me about i-development leyakhiwe tinkundla when bantu sikhuluma about human development. Human development sikuphi la sikhona khona sine nawe la. You can talk about i-development lena loyibona kuwena around lozita la kunema-highways khona nemigwaqo. Sikhuluma nawe lokhu sihleli la. Imifula yethu ayiweleki. But asowusuke engabezweni uye kaNozitha. How many bridges there? How many roads there? Yileyo development okhuluma ngayo wena. Ukhuluma nge-budget wena lesiyakiyo ngalesithathi. Leyo budget leyo, by the way, ngubani lona lothula le budget? In a democratic situation, we don't expect the king to say anything about the budget, which wena, by the way, you'll be dealing with that directly as soon as possible. Ukuthi whatever figure inkosi leta ikhuluma itothengwe nguwe. Sibonga kakhulu baba Shongwe ngulo 5 minutes wakho lophela mhlawumbe kunene. Sevele siyakunika lithuba lethi nawe uthi cala yakho dzaba kodwa ngoba athuni kuphela leti tababa Shongwe mhlambe nawe ungaphendula. Cha. 5 minutes Nkosi. Siyabonga Ndulini. Cha Ndulini, mina ngifuna kuvula tingcondvo temaSwati. Kunemithetho lengicabanga ukuthi uyayati naye comrade. Angikubekisele Ndulini. Nawe enkantolo unelicala. Baye bathi uphindze u-appeal to the same judge kucala. Lapha enkantolo umthetho belumbi loyo. Lo wakha live nje. Bese ngikhani uchubeka uyalinika le judge lokuthi liyisebenze lendzaba. Kuyasithusa ukuthi kungaqhamuka independent investigation letosola bani. Yini angayikhulumeli independent investigation kulabo baselo babulala lebesiva thina ukuthi baqhamuka umhlangano lesponsorishwa ngibo le Pudemo lo president wakhe le Pudemo lebe kasebakhuluma emibhobheni akhulume ngokubulala abantu akhulume neswalimo ayitechnisha abane CPS what will deal with them yena sho ukuthi une capacity yani yokubulala. Thina sebantu ne-capacity yokubulala laveni la loqale wabulala abantu wabulala abantu wabulala abantu siyamati lode i-authority yokubulala umuntu laveni. Kunebantu ke kuleli ama-institutions elive ama-organs elive laniketiwe emandla ekubulala where necessary. They use minimum force and when necessary No. they will use legal force. Naku-ke lefuna ukuchaza ngoleli. E-South Africa la kamakhelwane bayenta le mfo ye-looting. South African government did not wait and allow those looters ukuthi over 300 people were killed. What is it saying about that? A government of multi-party did that. A government of individual merit, of tinkundla letakhethwa abantu, a democratic system, also has to defend property. We cannot allow hooligans to come in this nation and do as they please. It will never ever happen. Not in his dispensation of 100 years to come, where they possibly they will have those ideas of governing. But kule generation yena kude utawufuna kungenela kubuswa abantu lababulele balethe anarchy nebudlani bamise ama-roadblock emgwaqweni ba-abuse abodzadzewethu emgwaqweni. They sexually assaulted our mothers, babambe ama-roadblock, and no one amongst them is rebuking that and ancisitele bantu ukuthi uyathi thina sikwentile nabo, and that thing has made them unpopular. And that is why emaSwati Nduleni bathi ngencwala kangaphumi wu aphume emaSwati ngencwala lisekwane sesiphuma ngabo 11 kulahla lisekwane. This year siphuma ngabo 3 makuyohlabula lo nyaka bethi ngena kanye enkulu intithi. Tikhombisa ngecommando semeneni ukuthi you are useless, we will never follow you. Uphose wasiyenga singemaswati, but sesiyanathi ukuthi ngine-agenda yokubulala. So ngithi nje angikukaze entulini lokho nekokuthi uthi-ke Shongwe imifula igcwela yeweleka, igcwela kangona kuphela yini, lentuli kangona kuphela yini. Sibonile babuka TV, maswati akangayengeki, ayibukeli i-TV, babuke amabhlola amanye lakhukhulekile kwamanye amave bomakhelwane, because these are storms. Uthi kunemigwaqo yekalozi, akawubali wesituluzi, akawubali lakavumezi, akawubali lwenhlangano, akawubali lobheke endaweni le imigwaqo miningi, imigwaqo lekhona eveni leyakhiwe leyentele to develop the nation. Kude ukuthi kunemigwaqo, lo mgwaqo akhuluma ngawo futhi mdzala lo mgwaqo loyani, futhi bezwe sihamba kuwo esikaleni sinaye lento wani, sihamba kuya mgwaqo loya lathi leli bhuloho lela solakhiwa, sihamba siwela kilo sinayo into sekwane, you understand? So these are not new things which have just been there. So ngithi nje-ke Ntulini, on human development-ke, he's the last one to say hulumende wambikisa yena kofunza William Pitcher, wamikisa nguhulumende lo wethi inkundla yamala wena inkundla liberal akakhetha kaxwayi, wafunza ngisathi how many years, but bekale eWilliam Pitcher, comrade, nemaswati amaningi ladevelopiwe, abhadalelwa, ayentelwa inyawo, kune-free primary education. So lokhu into ye-human development ntuleni sendika kuthi emaswati, ngoba ngaphandle kwesikhali semfundo ngeke senzawo, kodwa siyabathi into njengoba isikolo lebe babalwa ne-human development, but ishisa tikolo, amemete lo commander wakhe, ungupresident wakhe lo commander lo bekasemeneni, athi tikolo tishiswe, kushiswe tinkundla letisita kuthuthukise emaswati. That mean I have a problem with Ntuleni ngokuthi wenta njani loko, ngoba phela sonke nesiphakamise bantu Ntuleni. Asengikucele mfundisi wakho, asengikucele Nkosi. Ngathi ngicabanga mina ukuthi thina nawe singakwenda lokho kushone leli langa, ngeke ukukhone wena, mina kungasa ngendaba endleleni, but le bantu labasibukelako bangatholi lutho. Bekungaba njani thina ukuthi sesike sikhulumele kungehlulekisana, sesike sikhulumele ukuthi nali live lisenkingeni, siphuma njani kule nkinga lena? Ngoba lesive lesisilalele thina ngibo bofakazi, ngibo bantu leba experience lokho lesikhuluma ngako thina, ngabo labantu lo lesikhuluma ngako thina. Siyajikijela lokhu sikhuluma nawe thina, bangesheya kwale mifula, bafuna kusitwa. Now bengicabanga mina ukuthi kungaba ngcono sesikhulume sisite lesive. For instance, kunayi issue lokhuluma ngayo yekucala emajajini kuphenywe kwentiwe kanjani. Asengikukhumbule Nkosi, 2016 bathi bantu esibayeni akahambe prime minister, wake wahamba, akazange ahamba. Kungani? Kungenxa yalama institutions alelive langasebenzi constitutionally. Bantu sebamshaya nge-vote of no confidence esibayeni, bathi akahambe, wangahambi. Wena ungufakazi wekuthi kuleti nkantolo leti lakangwane sesiye kangaphi siyofaka indzaba yokuthi akurejistwe emaphathi, sesiye kangakhi kuyobuta ukuthi kunovusela lokwathatha 10 years. Sibohle sidlalekile SNB, angathi kusengilapho yini lovusela lokwathatha 10 years. Bangakhi bantu labakhuluma, bathini? Nalamhlanje asikake sayithola leyo mpendulo leyo. Nato tinto lesingabe siyatikhuluma thina, indzaba ye-independent investigation phela Nkosi iqhamuka la ekutheni nangabe nonke niyanukana, bese kubuya wesithathu lo neutral. Futhi kuyangethusa mina nawukhuluma ngakhomanda lo wathi bantu ababulawa, ngoba sikhuluma nawe ngebantu labafe July 21, uthi wena bebalutha labo bantu labo. Sikhuluma uthi office la human rights, naba bantu bafile bang 46, ubabeka kanje. Sisengakabe sine sive sisangakatholi luphenyo kokuthi labo bantu labo bafa kanjani. Labantu lokhuluma ngabo laba lokuthi bebabulawa ngukomanda, sive sisengakatholi lendzaba isenkantolo, sisatokuva thine nawe. Ukuthi bantu bebathunywa ngubani, ngeke bese kulicala. By the way, wena uyathi kulicala kunuka umuntu, ungathi ngoba lo muntu lomnukako wena akekho la kaNgwane, bese uthi wena ungakhuluma nje kuthi nguye, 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 ubese uyagiya ngalokho. Lesikwatiko thine nawe, kude umuntu lwake wabulawelwa ukuthi uluthile, sinabufakazi, sinebufakazi balokho. Anyway, Nkosi, asibuye kunayi indzaba lethi sikhungethe thine inkinga ye-constitution ne-dialogue, siya njani embili? Futhi uyangethusa nanguthi la kaNgwane siyatana. Thina asatani kahle thina. Kube besatana, ngabe wena wetseleli kanje, futhi wena ngabe awukhohlwa kokwekuthi unjinge njani. Ngawukukhohlwa lokho wena ukuthi uze ube nemali, uyithathe kuphi? Akamele ngabe unemali wena, but nyalo unemali. Anyway, lokho siyobuye sikhuluma ngalelinye lilanga. Asatani la kaNgwane thina, kusamele sibuye ndzawonye. Wena nje awungathi mina ukuthi ngingwakankosi, make wami utalwa kanjeni ebukhosini baseNcele. Awukwati wena lo, wena awati wena ukuthi la kimi kunengadi yami yakho, lenye yami ilapho kuwe, lenye yethu ila. Kungiko wena mfundisi wami tawusheshe kudzingeke ukuthi asihlale phansi sikhulumisa. Ngeke kube lukhuni thine ngokuthi sikhulumisane ngani, ngoba sitihlobo thine. Remember, Msholozi, eDlamini killing eDlamini, sitihlobo thine, but silandlini la sikhona khona asatani ukuthi political wena ucabangani, political wena ucabanga njengawe nje, ucabanga wena kukwekuthi sithi thine inkosi ayingabi khona. Awukake wena weva ukuthi thine sithini ngebukhosi, awukake wena weva ukuthi sithini ngemasiko. Ngingeke thine sithi emasiko siyawahlonipha, bese sithi ngala njengalokubeka kwakho kutaba nesikhathi la kumele thine sihlale kanye kanye before i-dialogue. Siyabonga kakhulu, sibonga kakhulu. Abeshonga ngeva athi nawe uhlobene nemalangeni. Ngitaba khona. Noma kanjani, mhlawumbe kunene. Sihlobo sakho leso, awusiphendule. Awu vele, thine la comrade, we come a long way. Ngiyathanda into abadireyizako. Leti nto abadireyizako, comrade, tisinika i-way forward nekuthi discuss many pertinent issues. These are the pertinent issues that have been discussed lekongona adunge nalabanye bantu even. Uthi bake bangcinda endaweni ngoleni, bangcinda enkantolo, bafuna inkantolo yento ivele unconstitutional, i-register emaphathi. Ngeke inkantolo banike an unconstitutional right, you understand? Because we are a constitutional democracy thina, silive sine constitution le. Unfortunately kuleni some of his peers were given the opportunity to participate by the very same hand that appointed. You are never given. They were given ukuthi Never given. They were given an opportunity. No, itawubonakala, itawubonakala. Bengicelile nakucala. No, No, sikhulume iqiniso. Ungathi we were given. Okay, uthi singasho, but le mina ngizoyenza i-freedom of expression. Angithi wena you believe of freedom of expression? Allow me to freedomly express myself. Yeah, but uyangala. No, nawe uyabayenga, so it's subjective, it's subject. So ngithi mina uthathele minute lami mvuli. Ngithi ke banikwa thuba emalunga lebekahlehla nawo kule tinhlangano lezi, tabaphuma kwaliwe sive mvulini, sive kuyikhona i-report. Uyabayeka nakathi kuthi report ikhona, report mina ngakunikeza mina i-community report sasa, I can hand deliver it to you, uyifunze, bese wena public statement ufunza le report. I-report i-clear, iyabasho bantu banganani kuphi, ba-pronounce abantu ukuthi emaphathi abawafuni. That is why ngulini emaSwati must reconvene. If emaswati akhuluma party, emaswati must reconvene, ake pronounce emaswati ukuthi sesifuna emaphathi because we are a dynamic and progressive nation. So ema-thoughts ethu must always go back to the people. So ngiyayala ke mina ya comrade nakathi kude i-report ngulini ikhona, ngingayifunda ngampa futhi free of charge le report. Lapho lamaswati athi wona afuna kukhetha umuntu individual merit, abafuni kukhethwa tigungu temadoda letihleti lena tabelane tabelane bese bake baletha intuthuko. Imango yethu ithuthukile, i-Rural Development Fund, i-Youth Fund ikhona, even tonke letinto leti tinsika letisithi imimango le kude la ngwane phambi labawela ngemathanga emanti, ngemadamu emanti, njengoba sibonile kulamanye amazwe. Why? Because labantu bakhethwe nge-individual merit banenhlitiyo yalo mango, bafuna kusita lo mango uthuthuke ube ngulokulongile. Futhi-ke ke abazange sebamemetele ngokuthi bantu babulawe. Kunalo commander wakwasemenene lona lophinda abe ngu-president. Mina ngakufuadela comrade emarekhodi, ngiyabona ukuthi wena maybe ka-social media awukho kakhulu. Mina ngiyahlala social media, uyakhuluma makhaya, atshele abantu babulala, atshele abantu neswalimo ayitshela ine-CPS le-Mayday. Waqala lapho lokukhuluma what I will deal with you decisively. Mina I will deal with you decisively. Ngumuntu decisive wakhe sambonako kungasekuthombeni aphethe tibhamu, unalo mngani wakhe longu-editor lahlale akhuluma ngaye and i-relationship yabo le-unholy. Uma ngiyamvumela yena mhlawumbe is not in that particular agenda, but le organization yakhe ikule agenda yokubulala, ngesikuphike lokho. It has killed police, it has killed chiefs. Aphume amemede lapha ukuthi ubulele abantu, ubulele amajaha embutho amaswati, innocent Swazis going kuyojoyina inkwala lesayibuthelela naye, comrade the one ukuthi simajaha embutho bayele babadubule. Why? For what? Kule ngisho ukuthi kunebantu aba-bloodthirsty organization, bayekele ukubuya etafuleni nje kukhulunyiswane ngokuthi bekunene live sifuna libhekele litawubheka ngokuthula lena uma si-engejana sikhulumisana i-dialogue kuthi yalabo lavele i-dialogue kuyayathi. We have met in several dialogue. He was participating in partnership. That's why I really love comrade, kuyangathi-ke my heart for him, but nje uya-engage, ingqondo yakhe uyacabanga, unema-ideas that he shares and the beliefs that he holds. But ekutheni-ke entulini ababulali is wrong, bayabulala, bakhiphe emavidiyo ekubulala emaswati. They have done that. So ngithi-ke ke asengiphendule nga 1 minute ngoba ithethe wami 1 minute. Ngicaphendula ngikwakha imali. Uthi-ke ke ngingakhohlwa imali yami, ngibafundise imali yakho kanjani kuleni bantu. Maswati must know how wealth is created. Imali ayiqhamuki etulu. You create wealth, you create a relationship with them. Lapho esikhona nje la yi-Nedbank lesethi kuyo le Mvuleni. For the next 15 years we are sitting on top of Nedbank. Loku sila we are paying bonds. Uyayakha i-relationship of trust, ubhadale kweleti takho, ubhale utowakha imali so that you are able ngokuthi wena ube nemali. That is how I wish I would have a class with his peers that hold the philosophy yokuthi ungathi sebathi imali sine imali umuntu siyayisebenza, sinema-institutions lasupportako kwakha le mali. Sibonga kakhulu Nkosi. Nesintuleni uyabona lo cetha ngayo leyo. Siyabuye siyibona ngalinye ilanga ngoba losihleli la inqumbi yebantu abashaya ilayini ebhanga babanike emabhanga because they are not connected. Ungacabangi ungathi leyo nto leyo anyway, asesibuye la Nkosi, asesibuye la Nkosi. Ungathi nyalo kukhona la sitawugcina simikisana khona. Ngikucelile nakucala ngokuthi la sikhona khona sitakwakha emanga anetinyawo letimfishane, asiwabalekele lamanga ngawo lana lakasibeke la. Uthi umntana enkosi David 2005 uthi wena waphakathi 80% walabantu labakhulumile etinkundleni beba out of order, bangakhulumi kona lokhu lesikushito, lokhu bekhuluma lo beku-agenda. Only 20% walabantu labakhulumile labakhulumekele ku-agenda. Uthi umbuto kulo 20% bangaphi labathi bafuna tinkundla? Bangaki labasaba different ukuthi that is the report, by the way, you're going to bring tomorrow, because I need that report, the report that says kuvuselele umntwana inkosi mahlale engangeni kwakhuluma abantu abangaka bathi bafuna tinkundla kwakhuluma umntwana mvusele umntwana inkosi kuduza abakhulumanga nganamadamu losolokukute nanyaka nganemigwaqo losokude nanyaka kuvuselele umntwana inkosi mahlale engangeni bathini abantu labakhuluma bangaki labangaka baba leyo nkosi mlangeni Tinkulumo lekumele sakhele kito eqinisweni singayi kunkonzo wanga-64 lakhulume ngaye prime minister ekutroika kokuthi bavotela ngokuthi bafuna akusilo iqiniso lelo nawe wawuvotela into yangoba wawungamadi inkonzo kanjani so nge phela kwabe sekubanje ukhetha akasitsheli ngani ukuthi 1973 kwaba sekwenteka ini ithi le nkulumo nayo yogcina ngayo la yasikhona khona asatali ukuthi bangakhi labafuna tinkundla bangakhi labafuna emaphathi ingileyo le nkulumo singakhulumi nge-constitution. I-constitution, by the way, ayakhiwa ngale ndlela lesayakha ngayo le ukube kwakuthiwe phudemo sinike umuntu aye kokwakha i-constitution guess besitamnika bani emlangeni besitamnika bani ngoba uthi uyasada ukuthi nibe ntakho abantu cha phela awungathi no ku-constitution awufike esibayeni sendoda uthi ngithatha nangibani siyakokwakha naye uyamhlonipha lo muntu uthi bengicela inkunzi lengangidonsela la thina sasingeke simnike amandla hlatshwa kulo lo mkhampeyini elabo wena sasingamnika thina manje kancane thina sasingamnika Dominic Mngomezulu ngani ngoba wathi umthetho kuze kwekuthi uze ubone ukuthi wawungeke uthathe Mario Masuku uthi akabe uyobhala umthetho sisekelo ebhenka ubalekelani kothatha umuntu lowatiwe ngile letinto wena mlangeni le ngithi mina lelive leli lala lalikhona khona kumele thine sivume ukuthi lo nyawo esihamba ngalo kakusilo ihlazo ukucalela phansi kakusilo ihlazo ukuthi sibuyele wena umfundisi wena uyashumayela wena wathi kahle wena ukuthi umuntu before aphenduke mele ahambe lo muntu ayofuna lapho alahle khona lizembe lakhe sililahleki thina leli zembe lethu kuleli velele nakho la kumele sinesigalelane sokuphilisa lapho nangabe asikwenzi lokho bonke abantu bataba bokhomanda laba belungu bayakhomanda nyalo kupinaka awukhulumi lutho ngabo naba bohlongonyane babulala abantu emaphoyisa awukhulumi lutho ngabo ngeke thina nawe sithi uthi the commander but asesibuke kuba ukuthi sikuphi kuleli leli siqala njani thina kukhulumisana i-dialogue siyiqala njani singathi bathi bantu bafuna inkundla ngoba unemanga lapho ngeke kule report otanginika yona kusasa ngifuna ungitshele kahle wena ukuthi wo sababala abantu ngolini sakhandla kwekuthi wena bowukhona nawe lapho kulabo bavusela walahleka imali ngathi benithatha thombe kanjani njani wabekuyikhumbula leyo leto timali leto 10 years sentavusela thina ngokuthi sikhulume if up lawo ma-reports lawo ngikubalele ukuthi bobani laba labaya kulabo kuvusela lapho up kuze siyobhala i-constitution uthi ithi inkosi sobhuza etinkundleni umakoti lo asimcolele singavuma ukuthi ngumakoti kucolwa sikhola kucolwe imphandle ucola tinwele awucoli lide tinkundla timphandla tinkundla tide tinwele tide sikhona kumele lo tinkundla leto Asibonga kakhulu Dlamini Kunene. Nkosi, angathi ke nyalo basesihamba hambile manje abafana bakithi soba nginesikhathi kahle hle. Ngifuna kufike esigabeni lapha ngitanivumela khona sinikhulume nje. Sinoma kodwa ke ngaphambi kube ngifike lapho ngiyacela ukuthi mhlambe sokuphendule umlangene emva senginika ithuba esinifake lezi ndzaba tenu. Ngoba nami khona yami lengifisile sisike sikuyihlabeda sisongana nje kule nto lesivelela kulamalanga lawa. Kukwenkosi ufuna kuphendula la kushoko noma sofuna kuqala le yakho? Cha, letinkulumo letanato, comrade victim, timnandzi. Ngiyatitsandza mina. Ngititsandziswa yini ukuthi ngule agenda labayipropagate-ako entuleni on the masses, somewhat innocent, and who will believe these untruths. You understand? Lahambako. So for me, I like to answer those issues. Uthi 80% kwathi offside, wathi ini ufuna ke uzufika endzabeni kokuthi thine mhlawumbe labantu labo abete kahle kahle bete livi labo alivakalanga lo 80%. Yeah, that is what he's trying to insinuate. No, ngithi bebangeva kukhulunywa ngani. Ah, okay. Cha, ngiyabonga ukuyicacisa leyo. But uyaqhubeka ke, comrade victim. Uveta kwangazuthi letinkundla atizange tawina imandate yesive. Okay, asesithi that is true. Sibe the devil's advocate. That is true. What happened in 2018? In 2018, we ran the most successful election in this kingdom, where over 90% of voter-eligible people, over 90% voter-eligible people attended. Is that not a referendum on the interest of Emaswati? Which after over, it's there. And the people there, you can go and take the voters roll. I check, I screen, comrade Shop. Over 90% declared their willingness to continue electing people by merit. The meritorious system of governance, where people are selected by merit. Inkosi nayilulekwa ibeka abantu emabandleni, babeka abantu based on merit. Manje badoda la ngenti lutho, angimazi la ungakhuluma ngathi ngibani, kodwa labo ababekiwe siyabazi ngoba imisebenzi yabo beyibonakala. So manje wena wendele merit yakho ngiyiphi nje? Yami ngiyaphendula kuyeta isikhathi sakho. Ngithi ke Nkulini la eveni bantu babekwa based on merit. Yabona? Uyangibuta nje merit yami ngiyiphi. His friend Zemat congratulated me recently. Abatshela hayi cha bona sibhali kahle la kupolitiki, kodwa hayi nomfana hayi cha ngeke sikuphikise komsebenzi wakho uyalapha. Akahambe kayobuta-ke Zemat amtshela ukuthi mina but ke Ntulini ngizama ukuthi mina Ntulini Emaswati declared in 2018 and they are yet to declare again this year. No, this year sengapha isikhathi sami. No, asesikho esikhathini. Asekho esikhathini. Hayi ngapha angithethe sabese ngena. Angithethe sabese siyangena eshashalazini. Ngithi ke mina Ntulini uthi uphinde uthi comrade kwenzeka nga 1973. Ngicela kumchazela comrade ngoba angazi ukuthi mhlambe umlando akawufunzi. I'm a history teacher, by the way. Oh! Information. Yes. Yeah. Go on. Kwenzeka. Thank you. As a history teacher, part of the reports that I will present to you tomorrow is a Hansard report. Yang 1973 eParliament. Kuthi kwenzekani ngingahlupha mina ngale live lami ngithandzako. Nga 1973 Mbuleni kusuka lomunye member of parliament kuthiwa nguStevens. Uyasuka Stevens umuva emotion eParliament. Uthi yena kunene the constitution lesinikwe belumbi le. Ngamnika le report mina. Ngathi ngikhuluma uthi okay. Shotha ngeta na Paul Cup lo msekele, but lo move motion. nguStevens, wathi le constitution lesinikwe lo ngumlungu naye lo, uthi ithi ikabi, uthi uyabekisa, uthi ngathi ibhluko uye unikwe ibhluko lelincane, ungumfana nje unikwe ibhluko, uye nalo esikoleni kumpintsha nje lekuqala ibhluko, uyakhula vele akumpintsha, uze uthi nyalo seyize isimpintsha emasenze abuhlungu ngayo ngibone. Uthi-ke Stevens, sicela ukuthi asiyeni enkosini siyoyitshela ukuthi le nto lena ayisebenzi, le nto lena iyasilwisa. Uma ngabe sifuna kuthuthukisa live, angeke silithuthukise ngale nto ya-1970, I mean, ngale constitution elungu. Base-ke bayavota ke ephalamende, lele bafike kwenta nyalo bathola i-2/3 majority, kwavotwa nga-73. Ngamnikeza, comrade, kwavotwa kuleni. Nkosi, Nkosi, ngasini Nkosi, ngicela kuvula kanjena nyalo ngoba sokuphele 5 minutes. Okay. Nyalo ngidakho ivula 10 minutes. Lokusale seningakhuluma ke nyalo, sesiya freestyle ke nyalo. Oyi freestyle. Kulo 10 minutes asichubeke, sichubeke ngase. Asengikusite kanje-ke. Asengikusite kanje-ke mntana. Waba abantu podcast. Asengikusite kanje-ke Nduleni, asengikusite kanje. Ukhapha wakwaDlamini, asengikusite kanje, Nkosi. Asingayidistort i-history. Uyathi yini kuleli vele ngokuthi kuke kwabhalwa incwadi ye-history lena phutemo lakhathi yasuswa, uyakwazi lokho? Ungangipha leyo, anginathi. Okay, ngakunika kune-copy leyasuswa nje. After the put the milk proscribed noma it was before, phela ngeke vele uthube mange proscribed even ngomthetho. Mani, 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 mani. Mani sisi. Ngithi kuwe, I'm a history teacher. As a history teacher, there is no blank page in history. You teach the bad, the good history. You cannot say because the history lena awuyithandi, asingabatsheli bantu bethu. Bantu bethu badzinga yonke i-history. Naye sengikulungise kahle wena. Sisuka ku-64. Kana Kunampondompondo wana 64. Lapho kuthiwa bakhetha libhubesi khona. Ungakhohlwa phela mlangeni ngokuthi 68, 67 iwin imbokodo. Iphathi yakho lesolo i-empower. Ngoba sibokukhumbula lokuthi la sibanga emaphathi nje akhona la soloko a-empower. A-empower. Iphathi yakho ngaloyo mnyaka loyo 67 emasithi bekangiteke ephalamende. Ngowathi lokho yawawina onke landslide. Hayibo. Yawa iphathi yenkosi. Imbokodo National Movement yawawina onke lama seats lawo. That is 67. Fast forward. The next election 72. Usakhumbula kwenzekani 72? Asengikufake ku-test. Cha, angikhumbuli. Awukhumbuli manje Usho, manje correct, now, ngoba uthi awukhumbuli, ngifuna ukukhumbula. 72 kubanjwa khetho lokugcina lwamaphathi. Kwenzekani e-East? Imbokodo lost 3 seats. What was that? That was a warning shot. Ngokuthi they might lose the coming elections. That was when Bhekindlela bamenza njani? Bamdeport. That was when April 12 sine nawe ku-history, ukhona wena ku-history, awukake kwaba nephalamende ihlale kwase kuba nesibaya. Akukake kwahlala komthu. Kodwa that fateful day, April 12, kwakuhleli isibaya lapha eTimbonville. Imagine inkosi engenanga ngisho esibayeni echitha umthetho ngoba beyazi ukuthi iyaganga, yahlala lapha esigangeni. That is where manje awazi wena. Mina ngakhomba ividiyo. Ngikhathela. Mina angakhuluma bawo. Mina lelo langa lelo Uyayekisa. Manje lelo langa lelo kwahlala iphalamende yashaya umthetho lo lokusho wena ukuthi kwathiwa i-constitution ayisebenzeki, kwashaywa the same day, kubitwe ini, kubitwe sibaya akuphi ezwani, the leader of the opposition aye esibayeni because isibaya sisikhulu kunephalamende, kanti ngala kwashaywa umthetho. This is history, by the way. Now fast forward, fast forward, fast forward. So ushayiwe na irepealwa i-constitution ya-68. By the way, Attorney General John Cohen ulekelelwa ngubani? NguVan Wyk de Vries, eBoer, ngabo labadrafta ilokwanyana. The same day. The same day ifika le constitution lapha etimbonveni kuthiwa ayisebentele. What happened? It's an efficient government. Why should we try to make a Money to repeat? Money was, it's the same day. Ngosobhuza ikhipha 73 la eshalweni. Bekabhalwe kuphi? Qhubeka. Cha, Bekabhalwe kuphi? It will never happen in this country. Kwenzani? Bekuthi inkosi ibite sibaya kube ne-institution yelive lebita umhlangano. That thing he has to provide proof for. It will never happen. Uma inkosi ibite sibaya kude lobuye qhabjani laveni la. Longabita wakakho umhlangano nje emphakathini ngeke baze bawubite ngoba sive sikuphi sesibaya. Lento leshiwo comrade is not true. On that basis, I say that will never happen in this country. Ngithi-ke comrade mina kulendzaba leyitikako ya-73 mina ngikhulumiswa ngokuthi emaswati, comrade, have actually progressed. Emaswati, yabona, post 1973 emaswati have pronounced themselves. Ukwangichaza ngenye igama lengicela silisebenzise. Emaswati have not progressed. Emaswati have digressed. Qhubeka. Manje benkosi lesikhasayo benkosi lento ndacela nje siyaqhubeka sengathi gci emakethe lolu hlelo lolu ke benkosi lento lethelwe i-Open House Hotel lapho benkosi lento la ubona khona ukuthi kwentekani e-Open House Hotel. Nangabe kuhlosi ufuna ekungcebeleka utive ungathi awukho la venda kaNgwane wente i-local tourism noma kanjani, fika e-Open House Hotel ilambabane khona nebenkosi lento. Na ufika kaMfundisi Justice Dlamini, instead ungene esontweni, indicator ubheke ngesekudla bese uhamba uyoshona indasi udabe soyayibona ke nebenkosi lenhle Open House Hotel. Siyabuya nebenkosi lenhle emakethe. Siphinde sinemukele ehlelweni lapha sesikhona People and Places. Uma be wena kunene usanza kungena, tinengi kakhulu tindzaba lesititekile la esolo siqalile. Sikhuluma indzaba tayo yepolitiki nebenkosi lenhle, sitibekile nje kusukela ekuqaleni sesiyafika lesikhathi sanyalo. Ngiloyo muntu uqala abe na 10 minutes, aye kanye abe na 5 minutes, kanjalo kanjalo kanjalo. Nabe kusho ukuthi kunena kwalandzeli hamba emakhasini ethu awengqondo mshina ukuthi asuyabonisa kabanti ukuthi mbamba besiteka iphi indzaba, kanti futhi lihlelo aligcini lamhla nebenkosi lenhle, lunemalanga solo luphindwa kuze kuthi nonke nilibukele kahle hle. Embi kwami ke benkosi lenhle nginaye lapha umfundisi Sihle wakaDlamini, bese ngiba naye benkosi lenhle lapha a comrade victim ngibabe Mbandlana wakashongwe. Sideka tona tepolitiki nebekunene lapha kulesikhasana ke bangwane indzaba lesitawe yenta njalo. Ngicela yena umlangeni umfundisi Sihle akateke indzaba lokukhanya ukuthi naye ufuna kuyibeka kanjalo, futhi ngawunika yena comrade lomnye 10 minutes naye aphindze abeke indzaba afuna kuyibeka. Nami ke bangwane kunemibuzo lengicabanga ukuthi ngidawuyicela kuyibuta kubo kuze kuthi yonke into ihambe iconze kahle hle. Lamna kunene 10 minutes wakho, Nkosi. Ngiyabonga, Ntolini, kunginiketa leli thuba ukuthi nami ngike ngisherishe. Fortunately, some of lama issues le bekala enhlitweni yami, comrade victim lapha watekile lama issues le benginenkinga nawo kulokhu operate kwabo nale nhlangano yabo le proscribed actually nala even especially on the killing of civilians and people. Nekokuthi ke, Ntulini, ngifuna lokuthi sikhone ukucacisa emanga nasikakhulunywa kanengi, Ntulini, ayakhela engcondvweni yebantfu. Kule organization yakhe, comrade ine relationship nalelinye liphephandzaba lokuthiwa iSwaziland News, liphepha leliqukethe sigubhu semanga. Lephepha lela liveta emanga lamabi and ngiyamangala ke, Ntuli, ukuthi ngifuna manje ukukhuluma mina, not necessarily nakuye comrade, but nesiveni semaswati ngokuthi uke wabuta comrade la wathi sifika njani la sikhona khona. What has brought us here? What has brought us here is lies and sathemba tigubhu temanga, understand? Mina, Ntulini, ngeke ungiyenge kathathu ngifune ngikukholwe. Leli phephandzaba leli liqambe emanga lamaningi laze lawakhipha nje emhlabeni, kwaba nema-international media houses lakhuluma athi inkosi ibalekile lavele, bathi kahle ukuthi inkosi sihleti nayo la, trying to deceive a nation, understand? Kukhuluma emanga, bathi inkosi ibulele isiqalo, idubule isiqalo, ene ini ishaye inkosikazi. Leli phepha leli, inkosikazi yabonakala emcimbini, hawu, nayi inkosikazi, hawu, njengoba kushitiwe, yabona ikuphroveka. But emaswati ngithi kubangwa yini, awungwe yini? Lake labuta libhayibheli encwadini yasemagalatia, yathi ninemagalatiya lamahle, seniloyo ngubani na? Who has bewitched you to believe utter organizations and institutions of lies? You see, so ngithi ke konke letinto nama-agendas akhulunywako lapha are questionable. You should never take those things utende tintfo letitawubese tiyakhela engcondvweni yakho. Ngifuna kubuyela endzabeni ke, Ntulini, leti-propagatewa. Ngifuna atichaze mine comrade kwekuthi kuliqiniso yini ukuthi ephalamende inkosi ibeke i-majority yebantfu. Namanga lengifuna mina siwakhulumise na-comrade ukuthi achaze lokuthi watini yena, ngoba he's a history student and he collect history, ukuthi bamba vele inkosi iyayibeka yini i-majority ephalamende, akuyatise le constituency yakhe ngokuthi sikhuluma amaqiniso ke manje ukuthi inkosi ibeka i-majority yini ephalamende. Asitekele sive, comrade, la ukuthi cha, inkosi ibeka labangaka la, ibeka labangaka la, sive sikhethe labangaka. Mina ngifuna kukhulunywe ngicomrade akusho atekele sive. Ngifuna kuchaza lamaqiniso latasilet aphinde comrade. Aye kule issue that has brought us here, indzaba lesilethe la kuleni, it is the call. Akumele sikhohlwe, singayengani sesiqhuma inqumbi yetintfo. It was a call for an elected prime minister, a call which is never denied. I embrace a call like that if it is genuine. It must then go into the process, a process in Bulini that failed this money in parliament. Out of 69 MPs, only 4 advocated for that. Ngithi ke mina ke Nkulini, based on that, kufunele ukuthi emaSwati athi kune process lenhle yekungenela yekuthola ndvunankulu lokhethe. Uthi the comrade la bathandazela ukuthi ngalinye ilanga uyawuphuma ndvunankulu, aphume kuphudemo abuye, ngoba bona abazi ukuthi abayifuni inkosi. Ngiyajabula kumuva comrade, ngoba comrade nakasho njalo uyala labaningi labakhupha tindzaba tethi inkosi ayibulawe, ayipoisonishwe, ayinikwe naku, akhiphe ngisho imali lo jaha, athi akamniki imali lengukuthi ubathi ambuta lo jaha wakhe lona wakaSoze News ukuthi uyithatha le mali ngubani, ukambuta ukuthi ubhizinisa kuphi la ubakhona le mali latawubhadala abantu labatawubulala inkosi, labatawuyenza ini, athi bantu nguloyo nje losebenza ekhaya la minister akampoisonishe, akasebenze alungise, uze ubone ukuthi kude lo mlalelako lohambisana agenda yakho khona kwapoisoniswa minister. Ngulo bamaSwati ayababona ukuthi bantu lababi. Ngithi ke mina ke Nduleni, ngifuna ukuthi lo 2/3 lodzingwa iparliament awukhulumise comrade victim kokuthi uthini ngaleyo process leyo. And number 3, kokuthi uyavuma yini comrade victim kokuthi lelive leli linayo i-constitution? Uyakuvuma yini lokho? And uya-understanda yini futhi comrade victim ne-constitution yakhe? What are the things that we must do in order to achieve what we desire constitutionally? So, and have a debate on those things so we can help each other ukuthi the thing that we aspire for, there are peaceful means of reaching there. You have to convince people. Mina ungangiconvince linye into, awu cha, vele lokubonga kwakhe, hawu cha, yebo, hawu yebo. And I've said that to him actually. So ngisho ukuthi that is kukhona igama lesebenzisile, what it is, a mall of ideas. When we get into such discussions, la you choose and pick ukuthi ema-ideas lo wafunako ngwaphi. So ngizama ukuthi ke mina ke ngicela nje comrade ake acacise, aphinde comrade nangakangicacisele nje ukuthi iyini i-relationship yabo kule organization yabo naSinathi. Do they have i-relationship yini? Ngoba sibona imihlangano leminingi yabo ibanjelwa le kuthi ikhona ni relationship, ngoba sike sebe kwaqonda revolutionary organization lo SNAT, samangala thina, hawu, bese sine i-organization yamathishela lena, kwathiwa no, is a revolutionary organization. Hathi mina, hawu, i-revolutionary organization kani SNAT akusiyo emangolo move. Hathi mina, hawu, yini kanti i-organization lena ayi-embrace onke amathishela? Kukhona amathishela shokuthi la kule faction lena langafuneki ukuthi abe kule organization le. So but ngifisa nje kuba specifically ukuthi ake sikasichazele comrade ukuthi yini relationship yabo naSNAT. Stop khuluma Swati nje kuwakhulula, sikhuluma amaqiniso. And then nami nangabe kukhona engikwatiko sengingamphozela nje, ngimbute lapha nalapha, akachaze comrade 15. Mfundisi wami, nkosi yami, uyalathi kahle iBhayibheli, uthi Jesu ngalelinye ilanga ngeke uthathe sichibi lesisha uchibele ingubo lenzala. Ukukhulunyiswa yini lokhu? Ukukhulunyiswa ngokuthi lesi lesisha sichibi sitafike senteni lamaceleni, sitafike senteni mfundisi? Sabuke. Sisinze lesi lesidzala ngoba sona sisha bese kuyadzabuka. Now sifika njani la sikhona? Ukhulume ngemanga. You are correct. Funa siwatrace lamanga ukuthi asuka kuphi. Asivumelane thina nawe ukuthi nawusuka la utawuhamba nawe uyokwenza i-research. Uthi lona lomuva emotion kuchitha i-constitution ya-68 akusebenteki la parliament. Up. Ngibeka umunwe lapho. Ngifuna mine-ke ubuye naloko ukuthi kwakwentekeni kuze kungasebenteki. That's your assignment. Kukhona-ke kule Hansard ke ngingangeta yona ngoba uyachaza Stevens, uthi Stevens masiletha nyalo la phalamende, speaker, tindzaba te-development yalelive siphele kulwisana sodwana. Sesiyashayana lapho manje-ke mlangeni. Uyawabona emanga ekuqala. Kuphikisana ephalamende kakusiyo nkosi idemocracy kuphikisana ephalamende. Nawo akusiko kucabanga ukhumbule kokuthi 5 4 years there is no opposition ephalamende. Kwekuqala ukuthi kube ne-opposition yebantu abathathu, kuyaphikiswana. Nithi ke mlangeni nawe Ndulini, naso sinyathelo sekuqala ngoba wena konke lokuklabelako wena lokukhulumako unyanyekisa ini, unyanyekisa idemocracy. Lethi asidebate ngoba Unyanyekisa emaphathi ngoba sesabonile emaphathi akaphelelanga nje kodwa lamanje awekwanime wandebo. Awenyanyekisa emaphathi avalwa kusho wena. Sisamele avulwe emaphathi sihle. Cha, wait a minute, akukho kimi ukuvula emaphathi noma Asingakhulumi ngawo. Asingakhulumi ngemaphathi. Avalwa emaphathi. Ngiyabona nje naloku ube ne-interest. I-democracy konje ikhona. Ngiyabona nalokuthi ube ne-interest kupudemo ngamandla because ucabanga kokuthi ngoba amandla wake wababhibhi and mandla wake wakhethwa inkosi ukuthi abe kuvusela kwekuqala. Ingakho Mani. Wena ukuyiphi yamandla? Yabona la ukuphi wena? Ngiyabona lokuthi wena nendlu yakenu nifise kwekuthi lolu khetho luhambe kanjani. Anyway, ayisesiyekele lapho bese Cha, vele abantu ngempela. Ayisesiyekele lapho bese sibuya kunayo ukuthi ungikhumbuza nanzana uthi bese sibuya endzabeni yazwemali neSwazi News. Asengikuside nkosi. Thank you. Lelive le Ngesini nkosi, uyathi ngiyacela nende njani babeshongwe ngoba sowuphendula le mibuzo yababe. Umbuzo wakho wekuqala uthi te ema MPs inkosi kuliciniso ukuthi appointa i-majority, nithini lapho? Benginesintulini ngoba angiyibhali phasi le mbuto, uyibhala phasi yena, bengiyithatha ngitama kuphendula reversal. Anyway, ngiyayishambakanya. Kuleye majority lokhuluma ngayo, you see, one lokumele ukwati wena kwekwekuthi le constitution lesisebenzisako yakhelwa ini. Kumcoka kuyathi leyo nto leyo ukuthi le constitution le yakhelwa kwekuthi kugcilatwe bantu. Now sikhuluma ngani, sisho ngani yesihle? Yebo. Sikhuluma nge-independence Ndulini of the judiciary, sikhuluma independence of the legislature ngema i-constitution lephilako iba independent from lokhu. Wena awuthi nangabe indzaba ikwehlula ephalamende uphinde ukhanze the very same person lela uya khona. Kusho ini lokho? Kusho ukuthi onke lamandla akulo muntu. That is not democratic. That is why wena mlangeni Umkhandlu asekusitsho Shongwe. Ngithi kuwe Umkhandlu ngithi kuwe ema-MPs Yes, baba. angayithatha i-decision iye kusenate. Ngeke yenze enkosini. Ngitshela wena into lephilako ngeke ize ifike nayi decision nayi ya-elected. By the way, asenkusite kancane futhi la yonke le nkulumo lesikiyo la ikaqali nge-elected prime minister. I'm disappointed ukuthi wena ipolitiki uyicale lapho. La sisuka khona, sisuka ekutheni kunephudemo ifuna i-multi-party. Hayi banisinotha yini bese afuna pudemo banenge mapati nje lakufunako sikose promoter leya kakho but Asoma ngipromote, ngithi mine SAS 83 wonke umuntu angati kwekuthi nathi inkundla titawenziwa njani. It was pudemo. Liyaphuma yasingathi inkundla yathi sitatibamba ngenangisana bomncane wena. Now, what does this mean? It means kwekuthi eParliament lele le democratic, the separation of powers ehlukene. La kaNgwane kude i-separation of powers. Le ndzaba yakho loyishoko wena yeParliament ya 230 ukuthi inkosi iyababeka yini bantu. I wish nami ngakufunela, comrade, lapho takutholela tibalo, the mathematics of tinkundla watibala, comrade Velaphi. Phela ungendi ngathi wena bantu abati. Awumenza. Ephalamende. Manje ngithi mina I want to stop. Comrade. I'm not lalela. I want to talk about the parliament. Ngithi mina ungendi wena ngathi awati kokuthi laba labaqhamuka emhlubulweni bavota bani. Ngichazela wena kokuthi Baqhamuka kude, ngithi kude sishukumiso lesingaphasa eParliament. Why? Because kunebantu labasekondwa nguwe enkosini ukuthi babuye ngala. Labo bantu labo ngiko ngeke iphasi, ngiko nanyana ngitshela wena be. Ngiko nako-ke. Tshela wena. Lamanga-ke. Maphi, maphi? Nako-ke lamanga, ngoba the insinuation that Comrade Madlala is saying here, uthi comrade, the king has a majority in parliament. That is not true. Asekubikisa ngikunike isibalo nje entuleni. Hey man, the king does not have a majority. Bonke labantu bakhe, labangasibo bakhe basejele. Ukhuluma Phela vele bonke basejele. Wakhuluma lo mama nguye uyejele. La ungasiso-ke masikhuluma-ke manje, sokhuluma another dynamic. Which dynamic? King and ingwenyama. Constitution. Inkosi e-constitution in-king phinde ibe ngwenyama. Nyalo besakhuluma nga-king naye, understand? Angamfaki ingwenyama ngoba ngwenyama wethu sonke, understand? But king is an office manje of governance of the executive, understand? So ngiko ngithi mina ngifuna ukuthi thine naye comrade. Uyabona-ke la, ungabhali isibili. King appoint 10 members into the House of Assembly. Asesibuke-ke uthi yena inkosi ifaka abantu ku-multi-party. Bona asibekise nge-South Africa ANC, kusuka yona ANC, understand? ANC, uma ngabe you wish, you would say it's the president of the ANC that elects the people and takes those people ayobafaka bona bonke eparliament. I don't know how many members of parliament, but I know there's a majority. If there were a parliament of 100, so if they are making majority, they are over six, appointed by one man, the president of the ANC. If we can go ngale philosophy yakhe yoku-appoint abantu, but the king appoints only 10 people in the House of Assembly and then 59 are elected by the public. I want his audience to know ukuthi inkosi does not elect a majority, only 10. Utatibulalisa ngenhloko na utawuthi ikhethela bangaka. Ngikuchazele kahle ngathi bonke bayo babhekisa le. Phela Wangwenyama nawe, wangwenyama, yingakho epheka ebandleni lavusela, comrade. Yes. Ngathi sewuyaphuma nyalo, uyadlala nyalo. Ngiyamchazela wena mina ukuthi waze wabeka lunyawo lapha eParliament ubhekisa le. Hawu! Wabhekisa le uya uphi kaZwi mabe kaZwide ngoba angakali ubeke unyawo lapha, uyamuva ukuthi uthini debate anyway ngoba It's freedom of speech. The PM is president is freedom of speech, comrade. Mansi, esiningi nyalo siyakhuluma sesibanga umsindo. It's freedom of speech. Okay. Ya, isikhathi esiningi nyalo lababukela basabenefit. Nasimemeza asivakali. Lokulunga vele ukushaya one one. Asivakali. And I'm a teacher, I have a duty kokuthi ngithi let us calm it down. Sisenemsebenzi wokuthi where do we go from here? True. Okay, ungathi abangabe soyiphendulile yini indaba ye-majority, kuphinde kuba nemibuzo lokuthi uyithathaphi Zwemadi imali, umbuzo oqhamuka kuye umlangeni lapha ngoba cishe ni affiliation naye. Bengifuna ngithi ngifuna ukugcumbukela kuleyo wase ungibuyisela kule ndulini. Mfundisi wami nawe ndulini. Now nani nonke maSwati. Sihleli eminyaka leminingi. Kugovukwa nemoya, kugovukwa nemaphepha. Kulukhuni uthola independent media. Ungifakazi Ndulini ukuthi. Ulwe kangakanani wekuthi kube nanayi i-Channel S. Siyabonga kakhulu. Futhi bakhona kwale Channel S le. Kubavulile bantu, kubasitile bantu. Ngani ngoba lokhu lokwenteka la kungifakazi umfundisi wami. Angeke akwende kumbe nakulesinye stage lesingale kumakhelwane. Le lapho khona mina ngingeke ngingene khona. Siyabonga lokwenzulile. Ngembe ngithi uyangibona mina ngavalwa mina kubhala to the editor emaphepheni. Kwathiwa uproscribed lona ningambhali, but wena naku uyangivumela. Siyakubonga. Uprescribed vele. Ngitamachazela wena. Now, Oh, okay. I-issue yezemali sesibuya kini. Le live leli ngabe alinje kube asilakhoni kuba nazwemali. Usebenze kakhulu zwemali. Ngemali. Bengibinzile nkosi. Okay, ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa baba. Ngiyaxolisa. See, kune freedom of the press. Khumbule njalo ukuthi kune freedom of the press. Angibhadli. And leyo freedom of the press, by the way, ithi ungakuthatha lokubhaliwe ungete wakuthatha. Now, sibuye endzabeni yazwemali. Liqiniso ukuthi umenyanya kangaka nje ngaloku kokuthi ulethe lithuba lapho khona sikhonile kukubona ngunu wena ukuthi unenhlanga la etibuni. Lapho khona sikhonile kukubona ukuthi wena nyalo uyathakatha lapha wena. Lapho khona sibona ukuthi naku wena nyalo ufuna kubulala abantu. Sikhuluma into leyenteke nge-social media Nkosi. Kwekuthi Ndulini, kwekuthi kufika kwe-social media nekwekuthi kube nebantu abantu abanesibindi labatawufana na Zwemati. Siyakubonga. Kuthi ke Zwemati mani, kuthi ke Zwemati imali uyithatha kuphi? Ngicabanga ukuthi njengawe bekukhuluma wena la ukuthi you must have a relationship with banks. Ngiyakholelwa ukuthi Zwemati has a relationship with the people, with institutions. Namhlanje ngivile ekuseni aposta ukuthi ubhadale some thousands ecaleni lakhe lapho khona balwa nenkosi khona. Wish him all the best. Now, i-issue yakhe ithi kukithi thina asibhalela kukhetha ukuthi sifuna nawo asifuni nawo bese kuba kuwe wena abhale kabi ngawe ukuthi mumikise enkantolo. Angeke akuthi sale sombita ngel-terrorist. Ngiko lokho ekuchazwa nguMsholozi phela ukuthi itolo man itolo bebabita Msholozi ngel-terrorist. Lamuhla uyini Msholozi? He was later a freedom fighter. The person lele kaze uthi lo muntu lothi wena lamuhla umkhomanda umemeta le, ukhumbule ukuthi lo mhlaba lo ngalelinye ilanga loyo muntu loyo uyomkhanza angi-prime minister noba anyway na. But there was no need, comrade, yokuthi sibulalane. To be honest, now Uqinisile. Now, there was really no need No if need. we would engage the tenets of the constitution and engage them for the advancement. Yabo. There was no need. Wena there was looting. Yes, the looters of the stop at night. Yes. Ku-looting. Yes. The looters, man, Oh, yes, ba. Ku-looting. Yes. Kuthi asiva ukuthi kukhona ku-looting bantu baphethe ibhamu. Asiva ukuthi ku-looting emaphoyisa mangancane Nkosi. Sikukhulume wena nakwekuthi kune-minimum force, kune-maximum force. Yes. Ku-maximum force isetshenziswa nangabe lolo munye uphethe ini, uphethe silimato. Asiva mlangeni wami kokuthi ngibekezelele kancane Nkosi. Yes. Asiva thina kokuthi laba bantu labafaka uyangibona Bebaphethe tibhamu. Naba bantu labafako bebalutha afika emaphoyisa ababamba labantu ufa mangancane. Yes. Ungashisela. Yes. Sisaya ku-truth and reconciliation Yes. whereby wonke umuntu ayotihlenga ngokwekuthi. Vele kwakufanele uqinisile, bekungakafanele sibulalane. Yes. Ngeke ubulale umuntu umbulalele i-cooking oil. Ngeke mani Akusikho oil mfundisi. Phela akusikho oil mfundisi. Labantu bebalutha bashisa ama-buildings. Angacaci kancane, those are worth millions of investments of this country nemisebenzi lekumele itholwe ngamaswati lebeyishisa kushisa ama-truck mfundisi. Ungitshele i-truck ishisela ini, understand? So uma athi Uthi umthetho waleli live leli. Ufuna uphathe isibhamu. Ngithi mina uthi umthetho waleli live leli. Nangabe umuntu umkhanza uyaganga wenza njani? Uyabo? So nangabe soyivamekile in the apprehension, that is why umthetho une minimum force, une lethal force. The lethal force isetshenzisiwe South Africa. Are you telling me South Africa is a banana republic to kill 300 unarmed people who were looting? The people of Manje our Msindo ngithi ke ngoba kune commission eyentiwe Human Rights Commission. Phela Yebo. sisabhekile emlangeni kwekuthi lokhu lokushoko kushiwo le kwekuthi wo nangamatsabutsaba wajubeka lunyawo samkhanza alutha la samlahlisa naphasi. Nangu uyabona mina ngifundisa umntwana wemuntu lowashona lawo malanga lawo lebekasebenza ensoko esitolo, kushiwo ukuthi wo wafa sigubhu nyoni kalomahasha ngoba ente lokho. Singajikijelani ngabo. Okay. Asivumelane Nkosi. Ngicela sivumelane nabo, comrade. Ungangithathi bangazi basive bangithathe out of perspective. Kukhona abantu labafa ngalokungafanelanga. Understand? But for looters, I have no remorse for people who died looting. I have remorse for their parents and relatives. Ngoba wami umntwana ukuthi umzali nginabo nje nema relatives angasi labantu kufuna umntwana asho ukuthi kodwa vele umntwana wami bekayaphi ebusuku, umntwana wami abeyoshiselana ema-truck, umntwana wami abeyaphi ebusuku lena. Manje ungathuta ngakhona. Yes. Ungathuta ngakhona. Ake sesithi mlangeni singakaceli. Yes. Kulabo bantu labo. Sikhuluma wena ungumfundisi. I am a pastor. Uthi kucela ngenyanya zwe matango enyanya zwe. Ngiyaphi into Wena ungumfundisi wena. Kuyadzabukisa mfundisi nesive sonke ukuthi ukhona umfundisi longathi akanamunyu nebantu labafile. Ma Looters. Ma No, qualify that. Ma laba matsapha. Looters. Ma mfundisi. Umfundisi. Yes. Bonke abantu baNkulunkulu bakhe. Awusiyo umfundisi nangabe wena utawukhetha ukuthi lo mufe kanjani, lo mufe kanjani. Asuke no. Kunegama labafundisi lelithi justice. Uyalazi igama elithi justice abafundisi. Justice The of right to life. Yes. The right to life is belongs to everyone. Exactly. But you don't have the right to come and take my property forcefully from me. Take up my livelihood from me. Ufike wena la open house, ushise open house. Uthi mina ngishaya ikhanda. Mangiphuma nesagila sami kubona bhusha wami nesikhali sami ngikwede kabi vele because I am defending my property. Buka-ke lokho ke lo utawusukuma ukwende Nkosi. Yes. Ngiko ke lokhu lokwavulela le mpompi yengadi. Lalela. Bafuna kuyekela live lisho lonke. Asekusithe sihle. Comrade. Asekusithe sihle. Would Pudemo as a ruling party allow hooligans to come and loot? Or Tinkundla favoring people to come and loot? Asekusithe sihle ngumfundisi ngicela ukukhumbula. Yes, sir. Labo labaphethe ngenkemba bayokwenta njani cedzela? Bayokufa ngenkemba. Bese siphinde kube ngenye verse. Akuke ngenye verse phela. Ufaka verse kambe. Ngitanawe. Evesini. Bese Romans 13 uthi hulumende ulisizi, uRomans 13 loyo. Ulisizi kulababi. Uyinkemba yekwekuthi alungise tigwegwe. Ngakho lababi bamele besabe uma benta bubi ngoba hulumende utawubafaka luswebhu lolufanele. That is why I said to you, comrade, as a ruling government, if you do not appreciate these facts, you are not ready to govern a country. Because you must know how to govern a nation. A nation, this why live in the masocha, the mapoisa, and the majele. Tonke lesimbo lelo. Sicela ukuthi ukhone uku-advocate i-justice in the land. Ukhuluma ngahulumende. Ngolesinabo akusuye uhulumende ngemasela ufaka ekhatsi wena. Phela ke sihle ungakhohlwa ngokuthi abantu man abantu abafile babulawa tigebengu letingamama. 90% people that have voted for this government, you are saying this government is a Bavotele emasela. Shothe Maswati masela phela. Zange ngemaswati, zange 90% yemaswati ngemasela. Mina wena 90%. uhulumende lokhona wemasela. Uvotelwe ngu-90% wemaswati laphumile comrade. Lama maswati labo 90% lama maswati lavotile ayekho inyanga September akanethusa ngoba ayanibona. Kwaba umsindo. Ukhumbule ukuthi lamo maswati lawo asancenga scholarship asayokutwa ukuthi Uhlala kwamncane nje ngophile eveni bantu. Eveni Nyanga imali yakho. Uyincane kuthini? Lele live le constitution. No, live lakankosi, live lenu. Oh, so Yeah, sothi lakho la umntwana lakho. Nasinge babe. Ungathi uhulumende lo No, uhulumende wemasela. Kulokuncenga lokukhuluma ngako mina comrade. No, ungathi baba baye bovota because bancenga umsebenzi, bancenga. No, ungathi lo 90% amakhotha yamthatha. Uma ngabe uncenga kuncenga kuyovotela uhulumende lotawuletha intuthuko. Uma ngabe uthwela kuncenga kuyovotela uhulumende lolethe amabhulo akhe imigwaqo avule imisebenzi. Nyalo nje kunama-factory akhiwe. Inkosi ithe over 10 factories must be built to create jobs. Uma ngabe uthi wena Mfuleni through you babe comrade athi yena ngamasela lawo, it is completely wrong. But lengifuna akwati mina ukuthi bayi-minority bona against 90% who are no ikhona i-voters roll. Okay. Okay, balokuphi ikhona i-voters roll, ngingakunika nayo sasa shothi bhala, ngitakunika i-voters roll nemiphumela yekuyovota yalo 90% of eligible voters. Seyaphunyuka manje le yenzani. Asengibude Nduleni for the benefit of this young pastor. Yes. Babalwa njani bantu? Bani? Mani Okay, uyabuta nje. Ngibuta Oh, Nduleni. ukuthi siyakhuluma la nge-referendum whatever la ngoba azange saba nayo i-referendum kule live leli. Yes. Babalwa le process yekubala abantu kuthiwa yini? Nasini bonkosi ungaseyalahleka le nkulumo yethu. Angaphendula naye. Cha, Yini i-process yekubala abantu? sesilahlekile. Ngcono manje sibuye siyicontrol ngoba lengikucela konyalo ukuthi siqhubeke siphendule imibuzo. Umbuzo lo landzelako uthi uyavuma yini ukuthi kune constitution la eveni la kaNgwane? Asenginanzelela Ntuleni, ngicela kwendlulisa la kwecala ngingakavumi ngingakaphiki. Bantu babalwa ngereferendum, kubekwa umbuto lothi bangakhi labafuna kuthi, bangakhi labafuna kuthi. La kaNgwane la asikake bantu babalwa, that is a fact. Bese siyenza siya ku constitution. Man phela Abake babalwa. laba babalwa. Uhlala wena sho. Uhlala kwestika lamnyango kwakho kami nje kukhona Kompasi umkhaphatha ngiyacabana nawe angisho ngikubalwa lokho mina ngikhuluma ngepolitiki ukuthi bangakhi abantu abafuna ukuthi bangakhi abafuna ukuthi kwangukuthi nge-census. Oh, shit. Kwangukuthi nge-census. Baba Show. Kwangukuthi nge-census. Baba Show. Ungikhaphati la, ungikhaphati la. Ngiyawuhamba mina la. Hawu, uhambelana. Ngikhuluma mina ngenkalo wena. Thula, shut up. Ngikhuluma mina nge Cha phela sho seyonakala ke le nyanga. Comrade. No, usungikhaphata mina soloko ngakuhlonipha ngizomcelela. Cha comrade, ngiyamangala mina. Khuluma mina ngekubalwa kwebantu. Uthi wena kusasa ngilethela ukuthi bantu bagaka labafuna ukuthi ngithi ke mina bantu la kaNgwane abakake babalwa ukuthi labangaka abafuna lokhu labo ngithoma inyanyisa nesensa. Manje ke baba Show ngicela seyalahleka le ndzaba le. Ngicela uwithdraw emagama akho ewethuka baba Shongo. Sitobuyela esimeni lesikahle hle. Bo shut up fuseki wena. Sitokwathi sibuyele sibe kahle. Ungene fuse ungene nje shut up. Anyway, Withdraw. No, withdraw. But you see, I accept the withdrawal. Sesilokwanyana sesisitesile. Okay. I know ukuthi wena utokwendana ukuthi udefendane and all those things. But here, the country is in a problem. Let us assist this country to get out of this problem. Of course. The question is, do we have a constitution? Ngithi la ngikhuluma kona, ngithi mina i-constitution sikhona thina. Ngithi lesathi kulelive leli kude i-constitution. Wathi yathi indvuna yetinkundla jikelele mndeni ikhona. Sathi kude ukhona wena usebenza lapha emsakazweni wethola. Sathi kude wathi umntana wathi mndeni mina sengiyi-reviewile uyakhumbula. Kuze kutoqhamuka libandla lemntwana enkosi Masithela. Liyasivusela lelo bandla lelo lisifundisa ukuthi tinkundla tinhle ngani. Azaba ngu-5 labovusela. Kuyofika 2005 kugcina ngentwana enkosi David so compile i-constitution la athi ke khona labantu lebebakhuluma la kulo 10 years bebangakhulumi ngema-constitutional matters. Ngithi ke mina Ntulini side thine i-constitution kuleli velele kumele sakhe i-constitution letawumelana nale politiki yalamuhla akamele lokhu kusilwise. Kusilwiselani lento le? Ngasike nkosana sengitanibamba indzaba yesikhathi uthi kude constitution nkosi. That is the lie that they are deceiving themselves about. A constitution is in place. We're a constitutional democracy. We have constitutional things that we adhere to in this land. The constitution, in fact, was also a contribution yekusitwa European Union, yi-Commonwealth, ngema-America, all these Bathini nyaka labo bantu labo on this constitution? Bathini nyaka? Bathini na? Bathi nyaka let's go to dialogue because this thing ayisebenzi. Lapho phela ku dialogue asiko khuluma ukuthi sihle uthatha kunjani. Siyokhuluma kokuthi how do we rewrite the constitution because we are in a constitutional crisis. No, there's no constitutional crisis. What is it? What is the constitutional crisis? It is when the constitution can't hold, can't stand. It is when uhamba uye ekhetheni bantu basejele. It is when bantu bangakhoni ukuthi khulume la. It is when bantu bangakhoni kumika conditions. Yabona ke lo history teacher wami lo is completely inaccurate or akati ukuthi yini i-constitutional crisis. Ukwayibeka le ndzaba ekuqaleni bengithi uya-understanda ukuthi kuna three arms of government that uphold the constitution. One arm. It's not true. Kune-legislature. There's one arm. Ngilena webenza khona wena. Kune judiciary, kune executive. These three arms of government. Ngitakubuyisela emuva ku-November 28. Makakhuluma nge-constitutional crisis akayazi comrade because reaction nje lo it does not form part of a constitutional crisis. There is no constitutional crisis in this country. Remember November 28 statement where our sitting prime minister of the time, you understand, made a statement against a judgment of the court which brought us to almost a constitutional crisis. No, it was. Okay. Yeah. Let's say, you understand? Why? Why was it a constitutional crisis? It was a constitutional crisis because this arm of government pronounced itself kwekuthi yona liyayi-undermine i-traditional structure of governance yalelive. You understand? What the executive angivumi mina ukuthi wena uta-undermine i-traditional structure ngoba if ngingakuvumela I as the executive I will have a country of anarchy. Kwentekani? Bese emva kwaloko lalela kwentekani emva kwaloko ngifuna kuta ku Babuya labo bantu labo basemacetsheni. Besuka kwesuka emva kwalokho ngifuna kumchazela comrade I don't understand constitutional crisis yini akufiki kona ngakhuluma kulokho. It is when these arms begin to do things in defiance and the thing setephula the constitution asuke emajaji uyabona ukuthi sindependent kangakanani aresign en masse because this other arm leli very democratic they resigned en masse which brought the executive to the table. In May 13 the following year, the Attorney General of the country, saying Soldat Nyalo Phesheya, made the statement, waxolisa, understand? Kulo, kwendekeni, uxolisa kwendekeni, kuphume 3 Wemajaji la independent leti la South Africa, Lesotho, kuyasita ngoba ngifuna ukukhipha kule sikhathi the constitutional crisis. There's no constitutional crisis. Kuyasita withdraw constitutional crisis. Akusisidi, mfundisi. Kuyasita. Kunema-MPs ejele because they were exercising their constitutional right. No. Why are they in prison? Where the charges? Why? Do you know the charges? Yeah. Have you read the charges? Yeah. Is there anywhere lama charges loshoko la kule charge sheet? That's it. La khuluma lo khuluma kulo kule charge sheet lo khuluma. No. Cha, ngifuna ukuthi ngine charge sheet. Mina, yabona, mina ngikhuluma into wena ukhuluma ama philosophy, then advance because you want people No, those people were advancing their constitutional right inside parliament. Where are they? Tell me, where is MP Mien Timothy? He's at home. Where is MP Lazwet? He's at home. Where is MP lo wasenhlambeni, ngibani lo? He's at home. Lo ehe. Why do you ask all? I'm asking them because I have learned that bangama pro-democracy and they speak of on what mfuze pepeni. Asakhulumi, No, cha, ngifuna ukukhombisa ukuthi mina abantu abakhuluma ingqondo yabo abekho ejele, kodwa abantu labapropagate ubugebengu nekubulala kwebantu nekushisa kwama-property ngibo labasejele. Lesive asitholi lutho nyalo. Ngithi kumele thine sisite lesive kokuthi how do we stop eDlamini from killing eDlamini? Yes, we stop Edlamini from killing Edlamini by number one, Babeshong. Let's accept. Just calm down. Okay. Calm down, calm down. Calm down. Okay. How do we stop Edlamini killing Edlamini? We stop killing Edlamini killing Edlamini by number one, you and I sitting here, Babeshong, we must accept that there's a constitution in this country that we will follow to bring us to the table. Understand? Uyiqala kabi tsani sihle you and I. Ake sesiyohlala etafuleni sitholane. Uyabona? Sawuthola ngani uma Sitholane ngale issue sayikipe asengusethe sihle. It won't be a crime ngokuthi sesihlale liviki sendalo lesikwendalo singagcina sitholele. This country needs time kufunana. Asingabalekelani. I-dialogue siyayidinga vele. Siyayidinga i-dialogue. Nasekukhulunywe kanje sengathatha le ndzaba inikwe lamanye amabandla ukuthi aseniyobuka naye ya-73, asenibuke naye yarananzana, aseniphendule. Let us engage each other. Kunebantu sihle laba on your side lo ungafunza something nakubo nangakimi kunebantu on my side. I am learning a lot as we are talking. And such that thine nawe ake sesisebentele kwekokuthi nangibuya ku-congress mina, how do we build? Kodwa besona bablame i-Congress. Siyanamzana. Sengiyanya. Mani. Cha, qhubeka, qhubeka. Bongeke usiboleke imali kube seta nanyalo. Unganiboleka. Mali intela kakuhlala abantu. Angeke kula abantu. Angisho wena wasupport ama-terrorist, bongeke asengithi ungangidlalisi ngemali. By the way, lo inalo yibile. Ngithi-ke bese sihlala phansi kwekokuthi siya njani phambili, ngoba wena Ntulini kosihle bahlele eceleni kwenkosi angacabanga ukuthi uyayisita awazi uyimoshela njani. Liqiniso lelo sekabe angatshelwa ngimi, sekabe atshelwe ngilababa. Mina ngikhulume kanjalo mfundisi. Angeke nge-office lami la. That is why I agree with the corruption. Ngamtshela ngivule ukuthi I'm not guiding spokesperson. Ngivuma kule invite yakho ngoba ungibita. Lesikukhulumako kwale emsebentini wakho hola ngabo ngiko lolu kukulethele le mali ungakubalekela. Ngithi ke mina ezisiqhubeka kodwa abamcoka kokuthi Channel S noba naye sihla afake imali sesike siyohlala la liviki sesikhulumisane sekube kubuye labadzala nakimi nakuwe. Sesike letindzaba leti sitithole kokuthi vele kwenyeka lokhu le report leta nayo, ngoba nje lenye ireport engitakulungisela yona is from Freedom House lechaza a failed state. Why wena unako konke kukhatimula? The ordinary in the same report, there's a clause that says democracy abayiboni yema-party in this country in the next 70 years. In the same report, I have it. Cha benkosi lenhle, siyabonga kakhulu kulesikhasanyalo nje-ke. Ngiyabona sesivalelisa nje nkosi, ngoba vele sesikhulumile isikhathi eside. Kukhona umbuzo lengiwufunako kubuta kini nobabili, kepha kulesikhasanyalo nje-ke, ngoba lo mdzala lapha sovele ukhala ngathi udinga endlela encane, sake sisigcine emakethe, siyabuya. Nebenkosi lenhle, solo sikhona hleli lapha, sesikhona People and Places. Bekunene-ke kunendzaba yekugcina lapha ngicela ukuthi ngiyibute la kuleli bandla lapha, ikakhulu kune resolution lento ye-EU Parliament. Le resolution lobuhlungu bayo kakhulu ukuthi ekugcineni kwakhona kunabantwana etikolweni labakhanya ukuthi batawuphuma ngesimanga sanako sokudecidiwe. Ngifuna-ke kubuta omabili amabandla, ngidaqala ngawe nkosi, ukuthi mbambamba njengoba sekukhulunywe kangaka ne-EU seyifisile ukuthi kulethe lokhu as a resolution, sithini thine namuhla? What's your take? Mthulini, it is very unfortunate. I must say it is very unfortunate ukuthi lama parliamentarians, anyway, they are exercising their freedom of speech and also to speak in parliament, but they must always take a side really informed after you are well informed on our position. The EU Parliament, we heard ukuthi imove a motion in Parliament based on ukuthi ithi yona hulumende ubulele Comrade Thulani. Lithi ke lami ke Mvuleni lapho, that position. Kwekuqala nje kwake uhulumende wa-assassinate abantu. Yathi ebe kuthiwa live vele lidla abantu ngangiyeva. Ngubani wakwadliwa kuleli live leli? Siyabathi thina le bafuna kudla inkosi badliwa ibhomu lapha kalositha. Understand? Never kuthiwe bani so uhanjiwa assassinated in this country because le live alikholelwa lento lena yebudlova nekubulalana. For the European Parliament to come and hold a position now, let's see live kunga-investigate abatholi ne-report leqhamuka eliphenyweni sifelwe bantfu la eveni kuthethe isikhathi kwaphenya and sizeyithiwe ama-breakthrough so naba babantu naba babantu siyathemba thina ukuthi live li-capable of apprehending these people labagangako nalaba batawuba leti gangi leti titawubanjwa. You see, inkosi ikhulumile eParliament, made a commitment ukuthi these senseless killings must come to an end. You see, wonke umuntu ogangako kuleli live leli utawuthola. I firmly believe, ngiyatibuta Nduleni ukuthi nakabanjwa lo muntu ingabe uyawuthini European Parliament, ngoba labantu labagangako siyabathi bobani abasele bakhuluma ngokubulala abantu. You understand? And they have done this thing now again, so we need to find the killers of who killed Thulani, who killed the chief, who killed the cops, who killed the warders, who killed le mibutho eyadutshulwa. Yabona lamaswati amaningi adutshuliwe abulawa lapha ayoposta kaSwaziland News. Understand ukuthi sekabulewe bantu. So the same killers must be found, laba lababulele Thulani. So it's very unfortunate Nduleni, but ke akusiyo iphalamende yakithi, asina jurisdiction kiyo njengalo yakithi iphalamende yakangwane. Iyathi ikhulumele kukhuluma ngeke uze uyende lutho nayithi ikhulumela bakhuluma ephalamende. Lo unfortunate kulini kwakuthi maybe kutawu affecta manje emaswati that grassroots if they are putting sanctions here and there. That is the unfortunate part. But mine bengingacela ukuthi abayi-allow i-process yelive njengoba bonile abaye bashona babanjwa abantu bayi-allow. Let them be patient and see the investigations that have taken place. If bona bebathi sekwedlule isikhathi besendlulile salokuphenya lokwentiwe in the past on the other people, there's no investigation, ngabe siyeva. But here we have been investigating, live has been investigating, and we have seen that. I ask mina ukuthi everyone nalabalobhisha on these lies, bakhulume lamanga laba, because le ndaba ngiyayisola nje Nduleni ikhamba from this same rhetoric lebeyiphuma kuma-media houses lethi inkosi. Ngizika ngibuta mina Nduleni ngithi yini lokuthi ningakhiphi nine emavidiyo la ikhuluma khona inkosi ibhebhetela ukuthi akabe kubulawa abantu? There is nothing of such, but I think they also took that rhetoric from the media houses ukuthi bende lokho. So I just ask that let them hear all sides. Fortunately la kaNgwane ikhona i-EU office lekhona le cabanga ukuthi is the best source for information and also to give those people in Europe the truth of what is happening on the ground and what has obtained since kwaqala lento yebantu labasemenene labamemetela ukubulala abantu kuleli live. Siyabonga kakhulu, comrade. Asibonge Ndulini nibabukeli. Nenhlanhla lembi mine ngifelwe ngisipho jele 2010. Namhlanje angathi wafa kanjani. Bengibhikisha laphayana ngifuna kufa kwaThabani. Namhlanje nakukatholakala. Now lokhu lakakukhulumako umlangeni la liciniso lelithi phela i-EU ikhuluma nge-independent investigation ngani, ngoba Thulani bekangasiye weSwaziland kuphela, Thulani bekawaSADC naye lo sho kona lokho, ne-AU nayo lesho kona lokho. La emhlabeni mfundisi wami uyathi ukuthi sehlukene, kungenteka kube bekucatshangwa ukuthi Thulani nje yinzo, kanti Thulani ngumuntu lo ne-influence kangaka. Now kubuhlungu Ndulini nasikhuluma ngalama sanctions ngoba aya eveni, kanti phela i-European Union, mfundisi wami ngibuke emehlweni, i-European Union. Soloku ikhona kulelive leli. Kusho wena uthi yafaka imali ye-constitution yafaka soloku yayikhona kusuka ekuqaleni. Sikhuluma ngebantu lesihlala nabo, sikhuluma ngebantu lababubonako. Wonke lo monakalo lokhona siyawubona. Wena ukhuluma ungathi i-European Union iqoqelwe. Phela i-European Union ihlala nathi. Beyikhona i-European Union nakufakwa abantu emililweni. Beyikhona i-European Union kuthiwa abantu abaqime ematayi ngetandla. Ungendi ungathi wena bayacocelwa kude lakabacocela abakacocelwa ngizwemathi. It's first hand information. However ke mfundisi wami, sibuye kunaye live ke nyalo. Itolo bengimikise i-petition nalamanye ama-comrades ka-European Union. Siyokwenda sicelo sekweke kuthi ngoba sesiphuyiswe kangaka kulelive babukela siphuyiswa umoba wabo. Bekungabanjani kwekuthi loluswati labaluphakamisako lumane lushaye loyo mntwana lolumeke leyo ndlu. Uyatiwa-ke umntwana lolumeke lo mlilo lakangwani ukuthi ngubani. Umane loluswati lubhekiswe kuye ngokuthi ngoba wena nguwe lona lobase lo mlilo lo wokuthi ugcine boZulu bashiselwa titolo ngemakhenista baboshwa lingangeni labo licala angena abobhaset. Singathathi mfundisi wami sente ngathi ingadi ihlukile, ibovu yonke ingadi. Yonke ingadi ibovu. Neyalaba labafa July 21 ibovu ifana nelayaba labafenyana. Cha nebenkosi lenhle ngendzaba yesikhathi nkosi wami nabakithi ngiyabona mlangeni lapha ukuthi bofunga ngathi ufuna kuphendula manje siyangishaya mbamba ke lesikhathi nyalo ama-minutes ami sekangu-5 nje kuphela. Lokunye lengikubonile lapha ku-EU resolution i-freedom of the press. Ukwayithinta ke noko lapha comrade kwekuthi i-Channel S yona iyasebenza. Manje ke kuyangihlupha hlupha lapho ngoba kukhona labangakhulumi khona labakhulumako. Lengikucabanga komne kusete kimi lofikile wathi ngingayisakade ipolitiki ngiko nginilanza nje ngitakhona la. Kusete lapha bafika khona ukuthi muzzle the press, muzzle channel esingakhulumi. Nase bafikile niyangibona sinami nginganifaki nanani comrade. Kokuqala lokho kwesibili mina ngike ngasebenza enkosini. Kwakunelihlelo bekuthi ebandla forum lesikhathi se before the 27 demands. Kwakhulunywa madima mbamba kukhulunywa against yona inkosi. Ngafike ngakukhatha konke ngase ngiyibikela so wena kunene ngibajubile bojani bebathi i-answer yayo yathi ukuthutheleni cha sengidawuvangani mina. The same head of state lokuthiwa ithi ayifuni ukuthi ikubone yathi ngidawuvangani ngamangala msawu. Inkosi isho nje ngayibuyisela le program leyo ngayi-edita ngayifaka. It is based on that premise ke nkosi ukuthi namhla nawe comrade ukuthi nginifakile lapha ngoba ngifise ukuthi ive kwasho yona ukuthi ngidawuvangani. Lokunye lengikunakile ke noko mostly social media mangifunza mostly labantu abakhulu bakabayadi ngwenyama completely because mina nangikhuluma nayo ngakhanza ukuthi uyathi he's more progressive than even lama progressives mbamba because yona most of the time ngiyo le efika ikhuluma ukuthi lapha nje babathi hawu labantu bale ngaphandle besaba kona ukuthi akusuwenteka lokho kepha ke angifuni singene kuloko ngokuthi sengendela nje kuvala. So ngithi ke ngiloko lengikwatiko mina as far as I'm concerned angikase ngive kusede lofikile ka channel yemaswati ukuthi siyakumazlisha msoyikhuluma epolitiki. Nebenkosi lenhle ke sibonga kakhulu kulabo labajabulile kuba nathi elihlelweni. Sixolise kakhulu mhlambe kulabo labaphatheke kabi kuloko lesikhulumile. Lapha ke bangwane lesinabo elihlelweni ngumfundisi Sihle wakaDlamini lesimbonga kakhulu ukuthi ete umlangeni as always. Siyathi ke bangwane silabanengi babambela ubatha bente nje abafuni ukuthi beme. Sibonga kona Nkosi ukuthi wena uyimele iqiniso lakho. Banengi labanye lokhazi bayisaba ukukhuluma for the fear of the unknown. Kanjalo futhi nawe comrade siyathi ukuthi mhlambe kuletinye inkinga udatfaka inkingeni lunye lokukhuluma kulabanye abantu kepha esikhathi esiningi nasikucela noma kanjani uyatheleka. Siyabonga kakhulu. Lapha ke ebandleni lesinalo la longena floor manager wethu aphindze abe director wethu lapha nguGary waka Carlos. Nongena aphethe i-transmission ngene benkosi enhleleke nayo i-production nguJulisa wakaMamba. Kanye ubambisene naye lapha siyabonga wakaDlamini, aphinde futhi nebenkosi lenhle abe naye lapha Chico ungibhekisisa wakaNkambule. Uma wena kunene ufisa ukuthi sifike endzaweni yakho sitowenta ne-people and places, noma mhlambe ufuna kusinika i-topic leside, sithinze ku-WhatsApp le 7607 3020, 7607 3020. Ligama lami ngingiqhawe Mamba, ngithi nisale kahle. Ayithi wena wabhuza kwezindema sibekela mgungudu weyimpondo ziphumule nje lingabe enkomeni izisabani. Wawulela ngaphesheya kendvulo khombe emaswati, wawulela ngaphesheya kendvulo khombe abalondolozi. Siguduza kumnyama kuhlule sigidigidi samaphobane. Mswati ungiphiqile ngisho ngalesikhuni lesimnyama engani sibashisile abakhwetele entasebhloni ngalozithakala nqabani namale amahlele esikhwahlande kamlumbi ngani usibonile leso sikhuni uthi sekathi jikijele kangwane sangamlandzela etinyaweni. Kwasha iningizimu Afrika yonkana, kwayikwethuka sigodlo kaZulu, kwakhangela emankengane kwakhetha umthandayo, kwayikwethuka emandebele nemaxhosa. Mswati usimanga ingani ulidvala limhlophe libusheleleti luna kalisote lanyathelwa amahalinyane. Mswati ungiphiqile ngisho ngale ngoletsheni kababe kangwane kamhlokohla ingani ihlelo lugodvweni tayihleka tinyoni tayihleka netakamabhela kalanga. Mswati usimanga ngisho ngale ngungu lemnyama lembese umdzimba ingani kube embese mina mfokadzana bekuyosana emambala ngithukumele. Mswati ungiphiqile ingani uthebe lapho sebakuqambele mangamsakandzaba wemana ngemambala ngeliqiniso lebemangalo nabokhokho bakho emandvulo. Naleli live lakho Mswati liyadungutela, bona bakangwane sebayakubiza bayakulayeza. Ingani live lakho Mswati selingenele emambukaneni mahalinyane, bathi kuphi emsakandzaba nala kangwane lemuka. Jikubalela kuthathwa ngisho esikolweni eNgilandi ingono ufuna lathi loludzala kubantu basemandulo. Anike khandlela sale nimgqigqizelela njengenkomiza uhlatshwa. Ingani seyingene imbubo esigodlweni eludzidzini yase yambulala Cleopas. Ukuthi uthatha temnotho ngimambala Mswati ungiphiqile unele kufika lapha kalobamba kwahoko mathi ihoshe tongana intsaba nemagquma ingani wase ingene imbubo yase ingene ingwenyama. Ayothe wena waphakathi wena ungangamathapha ungangaluthe luthe sebanganga wesilo esikhulu sebanganga wena wekunene.